Cóisir Gan Chead. Bhí mo hisismothirí ag imeacht ar fáil coppla lá. Dúirt siad linn obair dhéanú agus an teach a chumad glán. Bhí siad le teacht arás Jidóní ar leathair tar éis a trí. Nuair a bhí siad imithe, chuir muid scairt ar garde. Dúirt muid go raibh ar dismothirí as baile agus go raibh an teach sir agus thochraí muid cóisir a bheith agin an oíche sin. Iad de Sathairn thosaí an cóisir ar an níochlog. Bhí an chraic go hiontach. Bhí gach duine cainte agus i gcaidhe. Bhí mam agus dad in ostan an atha ag oíche duinear. Bhí siad sásta coppla lá sir a bheith acu. Jimmy gach duine nuair a bhí an cóisir thart ar a héana chlog ar maidin. Bhí an seomra trína chéile ach bhí tinnas cin orm. Bhí an bhirt agin tuirseach tréachta. Dag muid é go dtí an bhaidín dar gcionn. Ach dag ar dismothirí an tastan go luath, ní raibh an lectrachas ag obair agus ní raibh uisce ar fáil. Thug muintear an astain ja oíche saor an aisce dóibh. Tháinig siad a bhaile sa char. Ar a cúige chlog, tháinig ar dismothirí a bhaile gan cunne. Bhí uafas orainn, mar bhí an teach trína chéile. Bhí díama ar wamí agus bhí farag an dóin ar iadí.